Shalom. Teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon hk'a biˇ g'a leh, bon biˇ shiˉ biˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ November ha pa 25 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, hpuiˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ 2 leh 4. Ngaˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ daꞈ ve teˇ yanˇ ha lehˬ chehˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui yonˍ ve nyi ma lehˬ lawˇ nyi ve htaꞈ g'a hpuˇ daꞈ htaˇ, nawˬ hui yeunˇ hkanˍ puiˉ la tuˬ ve htaꞈ nawˬ hui shiˍ ve yoˬ. Nawˬ hui teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ yawˇ k'ai leh, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo hk'a biˇ hpehꞈ la tuˬ, yeunˇ hkanˍ puiˉ ve nyi ma biˇ la htaˇ hk'a gaˬ te-oˆ. Tuꞈ hkanˍ ve hk'aw biˇ la ve teˇ ceuˬ le le mehˆ hpfuhˇ nyiˇ paˉ cawˬ ve yoˬ. Laꞈ sheh teˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, laꞈ taw k'aw paˉ awˬ cawˬ ve hk'e le, awˬ na hpawˇ paˉ awˬ kaꞈ cawˬ ve, hpu baꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ, chaw awˬ ha cawˬ ve hk'e le, hk'awꞈ nawˉ teˇ paˉ laˇ kaꞈ cawˬ ve teˇ deˇ, daꞈ ve maˇ daꞈ ve, cawˇ ve maˇ cawˇ ve, aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ kaꞈ mehˆ hpfuhˇ nyiˇ paˉ cawˬ taˍ ve hk'e, daꞈ ve leh haiˬ ve k'oˆ ve chi kaꞈ, mehˆ hpfuhˇ teˇ g'aˇ teˇ paˉ hpfuhˇ aˍ ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ htaˇ ngaˬ hui ha lehˬ ve hk'a shuˍ, maˇ daꞈ ve haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ htaˇ, ngaˬ hui naˬ leh ngaˬ hui hk'anˇ ve yoˬ le, naˬ leh hk'anˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ ve g'a hpuˇ ve maˇ k'oˆ, haiˬ ve g'a hpuˇ ve maˇ k'oˆ, oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi uiˍ la tuˬ daꞈ la tuˬ awˬ pon henˇ yuˬ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, tuꞈ ve hkanˍ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ kaꞈ, leuˉ leh heh la yeˬ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve, iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo cawˬ ve maˇ hkawˇ k'o, ပုလဲ k'oˆ ve le, ပုလဲ k'oˆ ve piˉ k'oˍ shehˉ chi teˇ ceuˬ le. Ngaˬ hui laꞈ sheh suh yaˇ miˇ ma k'awꞈ pehˍ suh htaw pfuhˇ ve awˬ shehˍ g'euˆ leuˉ g'euˆ leuˉ lehˬ, juˬ shiˍ hk'e le ve naˉ, juˬ shiˍ hk'e le ve, oˇ ve teˇ ceuˬ chi awˬ iˉ kaˆ hk'aw lo cawˬ ve awˬ hkeh teˇ ceuˬ hk'awꞈ cawˬ ve kanˇ maˇ k'oˆ ve maˇ chaw k'o le. Oˇ ve chi awˬ guiˬ k'oˆ paˉ-e te leh, yawˇ awˬ k'ehˬ hpu hawˉ te leh, k'ehˉ a nyi k'o awˬ hk'aw hk'a biˇ tawˆ la ve awˬ shehˍ g'euˆ leuˉ g'euˆ leuˉ lehˬ, oˇ ve chi hk'aˬ hk'e te cawˬ la ve le k'oˆ k'o, shehˉ shiˍ teˇ hpaˍ loꞈ e ve pa taw, naˬ jaˇ ve pa taw, yawˇ hui mehˆ g'uiˬ yaꞈ leh yawˇ hui ve awˬ g'uiˬ chi hoˆ tiꞈ a ve, yawˇ hui ve awˬ g'uiˬ chi awˬ le iˉ kaˆ hk'aw cawˬ ve kanˇ maˇ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve ပုလဲ k'oˆ ve chi, chaw yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ k'awꞈ peˍ htaw pfuhˇ ve juˬ shiˍ hk'e le ve teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Diamond tehꞈ k'oˆ ve shehˉ teˇ ceuˬ kaꞈ, chiˇ jaˇ ve htaꞈ hkanˍ g'aˇ peuˬ e leh hpehꞈ la ve k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, chiˇ jaˇ ve htaꞈ hkanˍ maˇ g'aˇ k'o, toꞈ baˬ k'o, toꞈ baˬ k'o, shiˉ g'euꞈ leh hk'awꞈ laˇ hpehꞈ ve. Yawˇ chi awˬ hkanˍ g'aˇ leh shiˉ g'euꞈ leh hk'awꞈ laˇ maˇ hpehꞈ leh awˬ hk'aw leh, heh jaˇ ve shehˉ hpehꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw leh, yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ tuꞈ ve hkanˍ ve haˍ ve chi teˇ hpaˍ chi awˬ, ngaˬ hui htaꞈ uiˍ la tcuh laˇ ve, heh la tcuh laˇ ve, biˇ la tcuh laˇ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ, Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Chi miˬguiˬ hk'aw lo nawˬ hui g'a tuꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ ceˇ. Yoˇhanˬ liꞈ 16 33 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, chi pa taw tuꞈ ve hkanˍ ve k'oˆ ve chaw miˬguiˬ hk'oˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ kaꞈ maˇ ponˬ g'a ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ kaꞈ maˇ ponˬ g'a ve awˬ lawn k'o, chaw yaˇ hpehꞈ leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ veuꞈ deh leh miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ a ve pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ chi ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tiˉ chehˇ ve mehˆ neˇ haiˬ kaꞈ Saˍtanˍ kaꞈ chehˇ a ve pa taw, g'a naˬ ve, g'a mawˇ la ve, g'a suh ve ponˬ maˇ g'a ve hk'a shuˍ, tuꞈ ve hkanˍ ve kaꞈ ponˬ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ pon aˬ htoꞈ ma cawˬ le. 1 Kawˇrenˍhtuˆ 10, 13 awˬ hk'aw lo, chaw yaˇ hui g'a hpuˇ ve, beˬ ve lawˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve ceh nawˬ hui g'a hpuˇ ve, nawˬ hui hkanˍ maˇ g'a lawˬ lawꞈ G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ maˇ hkanˍ tcuh. G'a hkanˍ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ ponˬ ve yaꞈ k'aw kaꞈ yawˇ gu taˍ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ sheh awˬ k'ai taˍ ve Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 2 leh 4 awˬ hk'aw lo kaꞈ, beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ, tuꞈ ve hkanˍ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ nawˬ hui g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ ha lehˬ chehˇ-oˆ k'oˆ ve. Ka naˉ 4 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, nawˬ hui teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ yawˇ k'ai k'oˆ ve, g'a hpuˇ ve chi htaꞈ pa taw teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ yawˇ k'ai. Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo hk'a biˇ hpehꞈ la tuˬ, yeˇ hkanˍ puiˉ ve nyi ma hk'a biˇ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ te-oˆ k'oˆ ve, teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ yawˇ k'ai, biˇ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha te laˇ ve. Chi pa taw, ngaˬ hui biˇ la tuˬ daꞈ la tuˬ awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ hpuˇ tuˬ loˍ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ teˇ geh hkanˍ tuˬ loˍ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ hkanˍ htaˇ biˇ ve awˬ ceuˬ gaˬ la ve yoˬ. Awˬ lawn shehˆ maˬ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve chi awˬ lawn peu teˇ maˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ htaˇ, taˇ hk'aˇ k'oˆ ve awˬ ceuˬ yoˬ le. Awˬ lawn k'o, naˬ laˇ teˇ k'o naˬ jaˇ k'oˆ leh kuiˉ teꞈ hk'aˇ ve chaw yaˇ ve awˬ liˇ naˬ ve pa taw naˬ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ taˇ hk'aˇ k'oˆ ve chaw, aˬ htoꞈ ma pa taw naˬ tcuh laˇ ve le, aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e hpehꞈ tcuh laˇ ve le, ngaˬ maˇ te yaꞈ kaꞈ aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e g'a hkanˍ ve le, taˇ k'oˆ k'oˆ ve, complain tehꞈ k'oˆ ve le. Hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ maˇ g'a hkanˍ cawˇ ve, ngaˬ maˇ g'a hpehꞈ cawˇ ve k'oˆ leh, hk'anˇ ve taˇ te k'oˆ ve, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 20 awˬ hk'aw lo nawˬ hui hk'a te ve hk'a peuˬ hk'aw lo hk'anˇ ve leh tawˇ k'awꞈ shaˍ ve taˇ te k'oˆ ve, awˬ lawn k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo tawˆ la ve leh, iˉ kaˆ maˇ cawˬ a kaꞈ ngaˬ hui a heh puiˉ hk'aw suh piˇ te laˇ, ngaˬ hui Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ chehˇ k'o, caˇ tuˬ maˇ cawˬ, tuˍ hpfuh maˇ cawˬ leh laˇ k'oˆ ve, shaˍ meuˍ a laˇ k'o, Eˇjiˇtuꞈ chehˇ taˇ k'o ngaˬ hui caˇ gaˇ ve shaˍ g'a caˇ ve, caˇ gaˇ ve hkaoˍmonˇ g'a caˇ ve, chi hk'e tiˉ k'oˆ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha chi kaˉ kuˬ ngaˆ, kaˉ kuˬ ngaˆ caˍ piˇ ve, maˍnaˆ shiˍ ce la leh caˍ piˇ ve, haˉ hpaw iˉ kaˆ tawˆ leh taw piˇ ve, yawˇ hk'anˇ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve hk'anˇ ve k'oˆ ve chaw G'uiˬsha te piˇ chehˇ ve chi htaꞈ maˇ nyi mawˬ leh, oˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ ve ceh tiˉ ca dawˇ mawˬ leh, oˇ ve ceh tiˉ kehˇ ve htaꞈ pa taw k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'oˆ lo kaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ taˇ hk'anˇ k'oˆ ve teˇ yanˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw g'a hpuˇ ve le, aˬ htoꞈ ma pa taw g'a hpehꞈ ve le, ngaˬ venˇbaˆ maˇ cawˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e g'a hkanˍ ve le, ngaˬ ceh tiˉ aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e te naˬ tcuh laˇ ve le tehꞈ taˇ k'oˆ k'oˆ ve. Ngaˬ aˬ htoꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hkanˍ tcuh laˇ ve k'oˆ chaw ngaˬ hui daꞈ la tuˬ awˬ pon te laˇ chehˇ ve, sho kuiˇ sho baˆ teˇ maˬ htaꞈ shiˉ g'uiˬ aˬ miˍ shiˉ g'uiˬ awˬ hk'aw lo te yuˬ keu leh yoˬ k'oˍ te g'awˬ leh aˬ miˍ chi nyiˉ te chiˆ piˇ ve k'oˆ chaw naˬ taweh maˇ heˆ. Maˇ daꞈ ve toꞈ baˬ e tuˬ leh, maˇ toꞈ baˬ g'a ve teˇ hpaˍ k'o Peˍtehˍ hk'oˆ teh leh ca liˇ paˍ htaˇ to te dawˆ a ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ yehˇ g'a ve yehˇ hk'eun hpehꞈ la ve maˇ chiˆ baˬ k'o maˇ hpehꞈ. Chiˆ baˬ k'o daꞈ ve tawˆ la ve shi kaꞈ aˬ miˍ hk'aw lawˬ a k'o, maˇ daꞈ ve toꞈ baˬ peuˬ leh shi tehˬ shi na ve aˬ miˍ toꞈ maˇ g'a ve ceh tiˉ cawˬ a ve. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui yonˍ ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, g'a hpuˇ g'a mawˬ ve chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ piˇ k'oˆ ve, taˇ hk'anˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha venˇbaˆ taˇ taˍ, shu aꞈ venˇbaˆ taˇ taˍ, chi hk'e oˇ hk'e pa taw tehꞈ taˇ k'oˆ. Naˬ leh kuiˉ ehˍ te taˇ te k'oˆ ve maˇ heˆ. Naˬ k'o kuiˉ ehˍ te leh naˬ jaˇ naˬ jaˇ k'oˆ ve chi hk'anˇ ve maˇ heˆ aw. Naˬ leh naˬ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ chi hk'aw lo taˇ hk'anˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi, shu aꞈ taˇ pa sheˍ k'oˆ ve chi aꞈ pa sheˍ ve, oˇ pa sheˍ ve, ngaˬ maˇ venˇbaˆ maˇ cawˬ, ngaˬ maˇ hpehꞈ cawˇ kaꞈ chi hk'e oˇ hk'e taˇ k'oˆ k'oˆ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ chehˇ ve, daꞈ la tuˬ te laˇ chehˇ ve pa taw, maˇ daꞈ ve tawˆ e piˇ, daꞈ ve k'o cawˬ haˉ piˇ, shi hk'a shuˍ hpehꞈ la piˇ, yeˬ la piˇ tehꞈ G'uiˬsha te laˇ chehˇ ve pa taw, tuꞈ ve hkanˍ ve teˇ hpaˍ chi ve aˬ, ngaˬ hui g'a hpanˍ ponˬ a htaˇ awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ kehˇ lawˬ cawˬ taˉ tuˬ ve yoˬ mehˍ le. Awˬ kehˇ lawˬ tawˆ la tuˬ awˬ pon aˬ miˍ toꞈ baˬ ve k'oˆ chi maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, dawˇ law kuiˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon tuꞈ ve hkanˍ ve k'oˆ ve chi yawˇ awˬ pon maˇ haˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ lawn chi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 12 maˬ, ka naˉ 2, 2 taw 1 taw le, yawˇ awˬ g'uˇ suhˍ teh taˍ ve ha lehˬ tuˬ ve teˇ ceuˬ htaꞈ pa taw, yaꞈ taw ve teˇ ceuˬ htaꞈ maˇ dawˇ leh yawˇ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh peuˬ. Yawˇ lehˬ chi beuꞈ G'uiˬsha ve k'aw jaw laꞈ sha paˉ lo mui chehˇ taˍ peuˬ. G'uiˬsha geh teˇ geh, G'uiˬsha geh k'aw jaw lo G'uiˬsha ve laꞈ sha paˉ, laꞈ sha paˉ k'o awˬ g'aˇ lonˉ k'o na, G'uiˬsha ve laꞈ sha paˉ lo g'a mui tuˬ ve k'oˆ ve teˇ maˬ, g'a chehˇ a tuˬ ve k'oˆ ve teˇ maˬ, noˉ kaˬ lo k'awꞈ k'oꞈ e leh k'awꞈ mui tuˬ ve k'oˆ ve teˇ maˬ dawˇ law a ve pa taw leh, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo laꞈ ka hk'oˆ lo g'a hkanˍ suh ve htaꞈ yawˇ yaꞈ taw ve tehꞈ maˇ dawˇ. Laꞈ ka hk'oˆ lo chi ve htaꞈ hkanˍ suh peuˬ aˉ k'oˆ leh k'awꞈ teꞈ la k'o, ngaˬ awˬ hkuiˉ peuˬ laˬ kuiˬ G'uiˬsha geh teˇ geh, G'uiˬsha ve laꞈ sha paˉ lo teˇ geh, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu chehˇ kuiˬ lo ngaˬ uˉ peunˍ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi ve dawˇ law kuiˬ mawˬ a ve cawˬ a ve htaꞈ pa taw, laꞈ ka hk'oˆ g'a yaꞈ ve, g'a hkanˍ suh ve k'oˆ ve yawˇ maˇ yaꞈ taw k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve. Chi pa taw dawˇ law kuiˬ teˇ maˬ ca cawˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Ngaˬ hui chi tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ chi hpaˍ htaꞈ hkanˍ g'aˇ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chiˇ mvuh liꞈ 126 le, 126 pawˆ biˇ chiˇ mvuh awˬ taweh 5 leh 6 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, awˬ yawˇ sheˍ htaˇ g'a hawˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, ha lehˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ htaꞈ g'a g'euꞈ piˇ lawˬ-oꞈ. Awˬ yawˇ ca sheˍ tuˬ pfuhˇ tawˆ e chehˇ htaˇ g'a hawˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ htaꞈ g'a k'awꞈ, g'a pfuhˇ k'awꞈ la piˇ-oˆ. Awˬ yawˇ sheˍ ve, ti mi te ve, hkeuꞈ ve, haˍ ve, htaꞈ ma pa taw mvuhˇ chaꞈ chiˆ cuˇ ehˍ mvuhˇ yeˬ cehꞈ nehˇ jeꞈ nehˇ awˬ hk'aw, chaꞈ chaꞈ chiˆ chiˆ te leh meuˬ caˇ vaˇ caˇ ve hkeuꞈ ve chi htaꞈ te chehˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma dawˇ law ve le, shawˉ hpaꞈ nyi k'o caˬ shiˍ g'a g'euꞈ tuˬ ve. Hk'a shuˍ e yoˬ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ ve laꞈ shawˍ teˇ maˬ htaꞈ dawˇ law a k'o, ngaˬ hui hkeuꞈ ve haˍ ve k'oˆ ve chaw hkeuꞈ g'aˇ ve, haˍ g'aˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ g'a taˇ peuˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ tuꞈ ve hkanˍ ve g'a hpuˇ k'o, aˬ htoꞈ ma g'a tuˬ ve le. Laꞈ shawˍ ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve teˇ maˬ cawˬ a k'o, tuꞈ ve hkanˍ ve chi teˇ hpaˍ chaw hpanˍ k'ai ve yoˬ, ponˬ k'ai ve yoˬ, hkanˍ g'aˇ ve yoˬ, awˬ tehˬ awˬ na dawˇ law ve hk'e le kaꞈ g'a ve yoˬ k'oˆ ve chi nyiˇ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo hk'a sha sha e ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh htaiˍ hk'awꞈ ve g'a k'o, maˇ g'a naˬ gawˬ ve, maˇ g'a haˍ g'awˇ ve, maˇ g'a tuꞈ hkanˍ ve kaꞈ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw neˇ kaꞈ maˇ g'aˇ-o ve kaꞈ maˇ heˆ mehˍ. Co ha awˬ g'aˇ nuˇ k'o kaꞈ neˇ kaꞈ k'awꞈ g'aˇ sheˍ. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ g'a hpehꞈ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui awˬ pehˆ pehˆ maˇ teh tuˬ loˍ ve, hk'a sha sha a hk'e le laˇ laiˉ ngaˬ ngaˬ g'a ve tehꞈ maˇ dawˇ tuˬ loˍ ve, aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ kaꞈ g'a hpeˆ dawˇ tuˬ ve, g'a huˉ yeˬ tuˬ ve, g'a coˇ caˇ tuˬ ve, g'a te tuˬ ve cawˬ taˍ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ paw la awˬ k'o kaꞈ paw la ve ceh maˇ peuˬ. Yawˇ awˬ to kaꞈ kaˆ ve kaꞈ meuꞈ ve a kaꞈ teˇ ceuˬ le a hkanˍ g'aˇ htaˇ, uiˍ la htaˇ, g'uiˇ toˇ pawˆ toˇ htaˇ, awˬ g'awˇ ku teˇ hpaˍ awˬ caˆ teˇ hpaˍ heh la leh, yawˇ hk'aw yawˇ huˉ yeˬ g'a ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Awˬ meuˇ awˬ meuˇ g'a uiˍ la tuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw g'a hpuˇ ve g'a hkanˍ ve teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, taiˍ ve k'oˆ ve chaw yaꞈ k'aw maˇ juˇ puiˉ tuˬ maˇ heˆ. Juˇ puiˉ la tuˬ yawˇ hk'a k'awꞈ huˉ yeˬ tuˬ awˬ pon, yawˇ k'awꞈ coˇ caˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Chi pa taw leh miˬguiˬ hk'oˆ hk'a sha sha ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Hk'a sha sha ve awˬ ceuˬ hpehꞈ a laˇ k'o shaˍ tiꞈ te, neˇ haiˬ nawˬ aꞈ va htaw a ve awˬ lawn k'o, caˇ tuˬ htaꞈ hk'a sha sha hk'a nga nga g'a ve lehˬ, va ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ le. Ngaˇ teˇ hpaˍ pfuhˇ tiˍ maˇ ca kaꞈ, ngaˇ biˇ paˍ teˇ hpaˍ biˇ awˬ hk'aw lo pfuhˇ tiˍ keu teh laˇ ve, caˇ tuˬ keu teh laˇ ve, va teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ keu teh laˇ k'o, oˇ ve hk'a nga nga hk'a sha sha g'a ve, oˇ hk'e te k'o oˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma le, hk'a sha sha hk'a nga nga g'a ve awˬ va hpehꞈ ve mehˍ. Shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Le, va htaꞈ maˇ mawˬ leh caˇ tuˬ aꞈ ceh tiˉ mawˬ ve, le, pfuhˇ tiˍ aꞈ ceh tiˉ mawˬ leh biˇ aꞈ maˇ mawˬ ve, ngaˇ hk'e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui chi hk'a sha sha maˇ heˆ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. K'o hk'a sha sha maˇ heˆ ve pa taw leh, maˇ g'a taˍ ve laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ. Ngaˬ hui hpeˆ dawˇ leh ngaˬ hui coˇ caˇ leh kanˉ te ve k'o, ngaˬ hui hkeuꞈ ve hk'e le, ngaˬ hui te ve hk'e le, ngaˬ hui aꞈ keunˍ ve hk'e G'uiˬsha awˬ bon piˇ laˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve, a shu yawˇ awˬ to maˇ k'oˆ, yehˬ k'a maˇ k'oˆ, yaˇ maˇ k'oˆ, g'a hpeˆ dawˇ chehˇ ve, g'a hkeuꞈ chehˇ ve, g'a coˇ caˇ chehˇ ve, shu law maˇ shuˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ nyi ma taˇ loˬ. Leuˉ leh biˇ la tuˬ, leuˉ leh daꞈ la tuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo chi teˇ hpaˍ htaꞈ hkanˍ g'a piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, chi teˇ shiˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ shiˉ peuˬ nyiˇ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ ngaˬ hui zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a nawˇ la ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve ngaˬ hui g'a k'awꞈ kaˇ peuˬ. Ngaˬ hui yawˇ k'ai tuˬ awˬ pon ngaˬ hui g'a hpuˇ ve maˇ heˆ. Tuꞈ ve hkanˍ ve haˍ ve g'awˇ ve beˬ ve lawˇ ve caˇ nyi lawˇ nyi ve k'oˆ ve chi hk'a peuˬ lehˬ, leuˉ leh biˇ la tuˬ, leuˉ leh yeˬ la tuˬ, leuˉ leh daꞈ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, chi miˬguiˬ hk'oˆ tuꞈ hkanˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ cuˇ leh, kuˉ ehˍ hehnˇ huˉ tiˍ leh huˉ yeˬ taˍ leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve kanˉ htaꞈ te g'a tuˬ, ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ tiˉ maˇ lawꞈ htawˇ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu awˬ g'aˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh, piˇ laˇ leh ga laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ g'a teꞈ k'ai tuˬ ve, hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ tuˬ naˍ g'a mawˬ tuˬ naˍ, ngaˬ hui maˇ mawˬ kuiˬ lo gaˬ la puiˉ ve, ngaˬ hui maˇ gu taˍ htawˇ hpehꞈ la puiˉ ve, ngaˬ hui shiˍ maˇ g'a ve awˬ lawn hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, G'uiˬsha nawˬ lehˬ aˉ nyi yaꞈ nyi laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ k'o ngaˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. G'a hpuˇ g'a mawˬ g'a hpehꞈ la ve hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui huˉ yeˬ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh chehˇ sha cawˬ sha tuˬ ve awˬ bon piˇ laˇ. Yaꞈ nyi hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, dawˇ haˍ chehˇ ve, nyi ma luˬ chehˇ ve, g'aˇ huiˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi a hk'e le maˇ ponˬ k'ai tuˬ G'uiˬsha geh lo lawˬ hkawˇ chehˇ htaˇ yawˇ hui venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ piˇ leh, teˇ nyi ma ve awˬ yanˇ htaꞈ awˬ bon cawˬ jaˇ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha ga laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ, yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, ngaˬ hui ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ yaꞈ nyi teˇ nyi G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ htaꞈ g'a ponˬ ve, te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ te g'a ve, ngaˬ hui loˍ ve chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ g'a ve, ngaˬ hui caˇ ve dawˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ leh, mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ htaꞈ ponˬ ve awˬ hk'aw lo, teˇ nyi htaꞈ awˬ bon hk'a caweh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai g'a ve, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh chehˇ leh ga laˇ sheˍ, a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ, shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Awˬ bon naꞈ laˇ ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon leh, ngaˬ hui mawˬ maˇ g'a ve, ngaˬ hui shiˍ maˇ gaˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo htawˇ G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh ponˬ laˇ hpehˇ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˉ taˍ ve awˬ hk'aw ceh tiˉ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi hui-oˬ, miˬguiˬ chi pyawˇ tuˬ daꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ shehˍ hpaw gu taˍ loˬ. Awˬ cawˬ yaꞈ nyi tuˬ loˬ, chi yehˬ miˬ lo k'ai tuˬ yoˬ k'ai yoˬ. Yeˍsuˆ geh haꞈ daꞈ taˍ lawˬ chehˇ loˬ, awˬ yanˇ cawˬ htaˇ haꞈ laˇ-oˬ, laˇ-oˬ. Chi beuꞈ nawˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ lo, nawˬ hk'aˬ mawˬ g'awˇ hk'aˇ tuˬ le. Yaꞈ kuiˬ hkawˇ htaꞈ lawˬ daꞈ taˍ loˬ, yaꞈ nyi nawˬ gu heh taˍ loˬ. Awˬ cawˬ yaꞈ nyi gu loˬ, chi yehˬ miˬ lo k'ai tuˬ yoˬ k'ai yoˬ. Yeˍsuˆ geh haꞈ daꞈ taˍ lawˬ chehˇ loˬ, awˬ yanˇ cawˬ htaˇ haꞈ